Maluhod po ang gabos. Sa ngaran ka na maasin ka na aki pa ng Espiritu Santo. Amen. Oratio Imperata. Amang maherakon asin maugayon. Minadulo kami sa imo. Daraan sa may pangaipo. Tanganing hagado na ilikay kami sa COVID-19 virus. Na nagpupurisaw sa muya. Asin nagbawin mga buhay. Hinahagad niya mong unyan. Lilingya kami ng pagkamuot. Asin hulikan sa inyong nakakaumay na kamot. Irayo kami sa pagkatakot sa helang asin kagadanan. Baguhaan sa mong paglaom asin pakusugaan sa mong pagtubod. Namimibi kami sa imong giyahan ang mga tawong pinagkatiwalaan na maghanap ng bulong asin mapundo ang pag-ulakit kaning helang. Nagpapasalamat kami sa imo sa nahimong bakuna na nangyari dahil sa giya kan sa imong kamot. Bendisyonian sa mong paghingawa na gamiton ining bakuna na matapos na ang pandemya na sa mong banwaan. Ipinapamibi niya mo ang mga nag-aataman kan sa muyang salod, na lugod pa man maglingkod sa mga naghehelang, na may mahusay na kaaraman siring man pagkaherak. Tawan sa inda ang maligsing pag-isip asin hawak, kusog sa indang sinumpaan, proteksyon sa helang. Ipinapamibi niya mo ang gabos na nagasakit, na marahay man tulos. Suruga ang mga nag-aataman sa inda. Tawin ka pa'y ngalawan din kasagporan ang gabos ng gadan, asin ranga sa mga nagbumundo. Warasan sa muya ang grasya sa panahon na inining kadipisilan, na maghingawa para sa karahayan kan gabos. Siring man magtabang sa mga nasa katikapuhan, malampasan lugod ining krisis. Huli kan sa tuyang pagmakulog asin pakisumaro sa lambang saro, asin magdala sa to sa konbersyon asin kabanalan. Inigabos sinahagad niya mo, huli kay Jesucristo sa imong aki, na nabubuhay asin naghahade, kay iba mo asin kasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos sa kapanahonan kang mga panahon. Amen. Minapaalaw kami sa imong pagsurog o banal na ina ng Diyos. Hari pagpabayayan sa muyang mga kahagadan, asin mga pangaipo. Alagad dalin na agawa kami sa gabos sa kapahamakan, o mamurawayan asin banal na Birhen. Amen. O Santa Maria, kaumayan ng mga naghihelang, Ipamibim mo kami. San Jose, Ipamibim mo kami. San Rafael Arcangel, Ipamibim mo kami. San Roque, Ipamibim mo kami. San Lorenzo Ruiz, Ipamibim mo San kami. Pedro Calungsod, Ipamibim mo kami. Amang makakaman, iniitaas miyan sa mga puso, sa pagpasalamat, huli kan nga ngalasan kan sa imong linalang, huli kan sa imong pangataman, sa pagtao mo kan sa imong pangaipo digdi sa daga, asin huli kan sa imong kadunungan, na nag-aantabay kan lakaw kan bilog na kinaaban. Inaako mi nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan, day kami nagmaray na parataman kan sa imong linalang. Day mi nasabotan asin nautob an sa imong kabutan, natamanon an kinaaban. An kapalibutan nagasakit, huli kan sa mga salanggibo, asin ngunyan namamatayan mi na, an padusang balik kan sa pag-abuso asin kapabayaan. Padagos ang labi-labing pag-init kan kinaaban. Huli kay ni, naglalawig ang tig-initan, nagdadakula sa nagkukusog ang mga bagyo, uran, baha, pagtugakan bulkan asin pang mga tural na kalamidad. Di kami mabirikan kundi ikaw mamoto na Ama. Sa imo kami minahagad din kapatawaran kan sa mga kasaalan. Ilikay mo kami, an sa mga namumutan asin mga pagrugaring, sa piligrim mga kalamidad, natural man o kagibuhanin tao. Antabayin mo kami magtalubo, na maging mga responsableng paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kan kapwang nangaipo. Huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Nuestra Señor de Salvación. Ipamibim mo kami. Nuestra Señor de Salvación. Ipamibim mo kami. Nuestra Señor de Salvación. Ipamibim mo kami. Sa ngaran ka na Ma, asin kan Aki, pati Espiritu Santo. Amen. Tukaw, tabi. Diyos maray na aga sa inugabos mga tugang. Ngunyan na ikaduwang Domingo kan Adviento, madadangog niyato sa mga babasahon, na nagasabi na sarong tingog sa lantad ang nagkukurahaw. An sa iyang mensahe,
andamon niya to andalan para sa kagurangnan. Ngunya na panahon ng viento, natawan kita nin panahon na mag-andam, mientras sa naghahalat sa kagurangnan. Hinguwahaw niya to na mabuhay na daing digta, nin kasalan, tanganing maabtan niya kita sa katuninungan. Isabay man niya to sa misang ini, anong nasa intensyon. Pasalamat ni Jose Pinilius Jr. and family, Amelia Basanta, Dali and Michael Lozano, Mary Jane Manaog and family, Calios Alcantara and Apin family, Rosemary Ayala and family, special intention ni Rolly and MJ, Anonymous, as ni Beth Calios, si Rayman para sa kapay ngayloan kalagkan mga minasunod, Froilan, Vito, as in Gregorio, sa kahagadan ni Rosie B. Azupardo Cantaran family, Roy Randolph ni Babylin Palangka and family, Numeriano, Calacende family, Verna, Canmiliasa family, Sariaco Jr. as in para sa kabos na kalag, sa kahagadan ni Daphne Garcia and family, Charlemagne Joseph ni Carlo Magno Diaz and family, Ernesto ni Miriam Hizarza and family, Clarita, Canabion family, Elsie, Eduardo as in para sa kabos na kalag, sa kahagadan kan Camigla family, Lorenzo kan Resolado family, Leliosa kan Aileon family, Cirilo kan Latosa family, Pura kan Los Baños family, Arsenia kan Serbo family, Ernesto ni Miriam Shane Calleja, Glad kan Nacion family, Ferdinando kan Estrada family, Floro Sr. as in Esther, Vicente Sr. as in para sa kabos na kalag, sa kahagadan kan Calyos family, Eligio as in Susana, Mauro, Cesar, Edgar as in para sa kabos na kalag, sa kahagadan kan Palyes family, Luz, kan Lichona Baron, Jose, Salvacion, Felicitas, Severo, Rafael San Eden, kan Bahoy family. Banwaan ng Diyos ang sunang selebrasyon, pamamayang Reverend Father Jonathan Calleja, matindog tabian nga boses sa maugmang tingog, awiton niya to, an awit sa pagpuol. Sa ngaran ka Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. An grasya na Jesucristong kagurangnan ta, an pagkamot kan Diyos, an pakisumaro kan Espiritu Santo. Mapa sa indo kabos. Asin sa imong espiritu, Mga tugang akuuntan sa tong mga kasalan, tanganing magkanig ko kitang magselebrar kan mga banal na misteryo. Gabus kita, nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa indo mga tugang, nagkasala ako nin makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko, kaya nangadji ako kay Santa Maria, danay na Birhen, sa gabos na Angeles asin santos, asin sa indo mga tugang, na ako'y pamibi sa kagurangan tan Diyos. Maherak manlugod sa to ang Diyos na makakamhan,
asin pagkapatawadaan sa tong mga kasalan. Darahon kita sa buhay, nadaing kasagoran. Amen. Mamibi kita. O Diyos na makakamhan asin mayrakon, ang mga naghihidali sa pagsabat sa imong aki, day lugod maulang, nin ano man ang mga kinabanon nagibo, alagad ang pagkasabot, nin langit nun na kadunungan, maghimo sa mo na maging katuod niya. Siya kay bamong nabubuhay asin nagahadi sa pagkasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos na kapanahunan, kan mga panahon. Amen. An kagurangnan madatong na, magugma kita. An kamunduan haleon, asin sa batontaan kagurangnan. Hinanyugon niyato an enot na babasahon. Pagbasa sa libro ni Propeta Baruch. Halea o Jerusalem, an gubing nin kamunduan asin kasakitan. Gamita an kagayunan nagikan sa Diyos sagud paman. Magsuon ka kan katanusan ni Diyos. Ikorona mo sa payo an kaumawani sa iyang ngaran na daing katapusan. Ipapailing ni Diyos sa bilog na kinaban an sa imong kamurawayan. Ang ngaran na itataw ng Diyos sa imo, sagud pa man iyo ini. Katuninungan nin katanusan, kamurawayan nin pagsamba sa Diyos. Bumangon ka, Jerusalem, tumindog ka sa kaitaasan, magtingkalag ka sa sirangan asin hilngaan sa imong mga kaakian. Nagkakatiripon, hali sa sirangan, asin sa sulnupan, huli sa tataramon ng Diyos na banal. Nauugma, tasinda nagigirumdum ng Diyos, nabihag ninda kan sa indang mga kaiwal asin binayaan kaninda. Alagad ibinalik sinda ng Diyos sa imo, lambang bukid, nalangkaw asin dagaan an mga kababaan. Tanganing an Israel, makalakaw ning matiwasay sa kamurawayan ng Diyos. An mga kadlagan asin mga kahoy na makamot, madulot ng limpoy sa Israel, huli sa pagbuot ng Diyos. An Israel, maugmang dinadara ng Diyos sa liwanag ng sa iyang kamurawayan. Kaiba ang sa iyang pagkaherak, asin katanusan. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Ngala
panukitanin dakulang kaugman. Namalasan ginimo in kagurangan panukitanin dakulang kaugman. Panukitanin dakulang kaugman. Mansyon ililigtas nin kagurangan, ililigtas halin sa kauripnan, garo sarong pangaturugan, may mangisi sa tong mga nguso, may mga awit sa tong mga dila. Nangalasan ginimo in kagurangan panukitanin dakulang kaugman. Panukitanin dakulang kaugman. Kagurangnan, ligtasan kami sa kauripnan, siring sa mga burabot, sa lang na daga, an mga minasabuag sa luha, maawit mantang minaani sa ugma. Nangalasan ginimo in kagurangan panukitanin dakulang kaugman. Panukitanin dakulang kaugman. Sinda minaluwas, naluwas panonin mga luha, daran banhi na isasabuag. Sinda nagbalik, nagbalik panonin mga awit, daran sa indang mga inaani. Nangalasan ginimo in kagurangan panukitanin dakulang kaugman. Panukitanin dakulang kaugman. Nangalasan ginimo nin kagurangan panukitanin dakulang kaugman. Panukitanin dakulang kaugman. Magdanay kita sa kagurangnan, padagos kitang maglakaw sa sayang dalan, tanganing ang sayang pagkamot magtalubo sa lambang saro, asin magkitang mainigo sa panahon na siya magdatong. Hinanyugod niya to ani kaduwang babasahon. Pagbasa hali sa surat ni San Pablo sa mga taga-Filipos. Mga tugang, sa gabos na oras, kamo gabos akong ipinapamibi. Maugmang ipinapamibi ko kamo. Sa kong ginigirumdom ang sa indong tabang. Sa pagbalangibog, kan marhay na bareta.
Puon kan inot na aldaw na iyan, nadangog nindo sagkod ngunyan. Aram ko na nagpuon kan marhay nagibod yan sa saindo. Iyo man ang matapos ka iyan, sa aldaw na dumatong si Kristo Jesus. Aram nin Diyos na kaniguan ang paghidaw ko sa indo. Namumutan ko kamo, siring sa pagkamuot ni Kristo sa indo. Ipinapamibig ko na sa indong pagkaminuot-muutan, magliputok na magliputok, magdagdag na magdagdag ang sa indong pagkamidbig, asin pakasabot, kung ano ang urog karahay na dapat gibuhon. Ini makakatabang sa indo. Tanganing kamo, magin malinig asin daing digta. Asin maandam kamo para sa aldaw ni Kristo. Pano kan bunga nin katanusan, naginibo ni Hesukristo sa sato, para sa kamurawayan, asin kaumawan, kan Diyos. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Matindog tabian ka po sa pagrukyaw kan bahay ng bareta. An kagurangnan mapasaindo. Asin sa imong espiritu. Pagbasa kadibanghelyo sinurat ni San Lucas. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Ika-15 taon kan pagkahadi ni Tiberio Cesar. Gobernador si Poncio Pilato sa Judea. Tetrarka ning Galilea si Herodes. Si Felipe na sa iyang tugang. Tetrarka kan Iturea saka Trachonitides. Asin si Licinia. Tetrarka nin Abilena. Panahon na pun padi si Ana saka Caiphas. Duminatong ang tataramon kan Diyos kiwan, an akin ni Zacarias sa disyerto. Asin naglibot siya sa bilog na runa kan Jordan. Hinarubay ang bunyag din pagbakli para sa kapatawaran kan mga kasalan. Siring sa nasusurat sa libro ni Propeta Isaías. Tingog nagkukurahaw sa disyerto, andama andalanin kagurangnan. Patanusa an sayang aagihan, an lambang hampas papanoon, an gabos na bukid sa kabulod papantayon, an mga tiko magiging tanos, asin an mga lubak-lubakon magiging pantay na dalan. Dangan mahiling kan gabos na tawo, ang tabang kan Diyos na kaligtasan. Maray na bareta kan sa tong kagurangnan. Pag-umaw sa imo, Kristo. Good morning po sa Indugabos mga tugang. Ang mga babasahon ngunyan, ang ebanghelyo ngunyan na ikaduang Domingo nin Adbiento, nangangapudan para sa tuya nin pag-andam, paghanda, pagbakli, pagbagong buhay. Asin sa ebanghelyo, tinatawan kita nin mga imahen na mga bagay na dapat pakarayon ta. Garida kita mga tinampo na tiko-tiko, na mga lubak-lubakon,
Gari kita mga bulod na kung sayin dapat patagon asin pantayon. Narumduman ko sa programa kan gobyerno ta, build program. Ini man dapat ang gibuhon tangunyan na adbyento. Build and build. Anong dapat na pakarayon ta? Not build ourselves. Magbakli, magsulsul, kana sa tuyang mga kasalan, mga maghagad nigtabang sa Diyos, natutuo mananggad, mahali ang mga maraot, ang mga kadikluman sa satuyang mga buhay. Pandua, build communion. But sabihon, tanuson ta, ang satuyang pakikipagkapwa. Ang mga maraot na ugali, ang kulang sa pagkamuot, ang paghusga, danday pagpatawad, ning hulita ini ang bagay na ipinapahayag sa tuya. Love your enemies. Pray for your persecutors. Bless those who curse you. Forgive not only 7 times, but 70 times. Ini ang mga bagay na kaipuhan ta. Ngani na magayon ang satuyang pakikipagkapwa. Tanuson ang mga tiko-tiko tang mga ugali. Build our relationship with God. Ako unta na siya ang marahay na pastor. Sa pag-ako ta, sa pagkamautan ta na mabago ang buhay ta, ako unta siya na siya ang tinapay nin buhay. Na siya ang dalan, siya ang katotohan, siya ang buhay. Ako unta siya na siya ang liwanag. Na kung siya ang liwanag, ding anuman na kadikluman na mag-ierok sa buhay ta. Ini ang tulong bagay na ipinapahayag sa tuya na pag-andaman ta. Build ourselves. Build good relationship. Build our faith in God. Programa iyan kan DPWH. Ini man ang programa ni Lord. Anong buot sabihin kan DPWH? Dapat palaging walang hassle. Oh, iyan ang DPWH sa buhay ta. Let go and let God. Haliun ta ang mga bagay na kakagabat. Asin ako untan man la Diyos na magtatauning kaugmahan asin katuninungan sa satuyang buhay. Ano ang dapat nagibuhon ta? Nganing mabago kita. Dapat maging leni kita. Anong buot sabihin kan leni? Di ako nangangampanya. Leni, buot sabihin, letter L. Love must be our priority. Ding iba, ang tugunin paggamot, iyon tunay na kung saan magbabago kan sa tuyang buhay. Letter E, establish good relationship with other people. Letter N, never give in to temptation. And letter I, imitate Jesus. Leni kita. Ayo tabi. O iyan, ha? Mataram ka mo nangampanya si Padre. Ako din nangampanya. Pigataram ko sa nasaindo. O ngani na maging pantay, dapat maging BBM man kita. Si Padre ngayon, Marcos na naman ini. Bako, BBM. Anong sabi kan BBM? Be at your best always. Kung gusto ta maging maray asin matulino ang buhay ta, ako untaan mahal na Diyos. Being the best means accepting Christ in His words into our lives.
Saro pang B, break away with pride and sin. Haliun ta ang bulod nin kapabaw-abawan sa satuyang puso asin buhay, ninhuli ta ining mga bulod na idi, ini ang nakakaulang kung nataday ta nahiling ang karahayan nin mahal na Diyos. Ang kapabaw-abawan, iyo ang nakakabuta kan satuyang buhay. Kaya patagon ta na ini. Letter M, make the everyday an opportunity to serve God and our neighbor. Ini ang ipinapahayag sa tuya na uro aldaw, dapat aldaw nin pagtubod. Uro aldaw nin paglingkod. Uro aldaw nin pagkamuot. Maghinguwa kita na haliun an ano man na pagkamasadiri, pagusga kapabaw-abawan, na yaong pirmi sa satuyang mga puso. Kaya tama mananggad, maging Lenny kita, maging BBM kita. Haputa daw ang kataning mo, ano ka, BBM o Lenny? O, dahil mag-iriwal. O, parehas man sana. But sabihon ko, Lenny man kita o BBM, lugod ang sasaligan ta, iyo si Kristo na satuyang kagurangan. Philippians chapter 4 verse 13, I can do all things through Christ who strengthens me. Ang gabos na bagay magiging pasil, asin maging magian, magiging maugma, magiging matulinong, ninulita si Kristo. Iyo ang nagtatabang naghihipno kan pagkukulang ko, kan kamautan ko, na maging maray na tawo, na maging maray na Kristiyano. Daing iba, dapat si Kristo ang akuunta sa satuyang mga buhay. Ano pa na dapat nagibuhon ta ngani na mabago kita? Dapat magpabakuna. Ano ka mo? Bakunado na. First dose, second dose. Ano ang bakuna nindo? Sinovac, Pfizer, Janssen, Moderna, Sputnik. Ang bakuna ta, iyo ang Espiritu Santo. Ang bakuna sa pagbabago, ding iba, ang balaog kan Espiritu Santo. Ang booster ta, ding iba, si Kristo, ang Eucharistia. Ding ibang mapakusog kan buhay ta, iyo ang mahal na Diyos. Kaya ngunya na Domingo, lugod ining mga tataramon na pangagyat para sa tuya. Lugod totoo na maging hararom ang satuyang kamautan, na magbago ang satuyang buhay, na talikdantaan kasalan. Lugod ang Salmo 51, versikulo 10 hanggang 11, maging pangajita. Siring kan sinasabi sa Salmong ini, create a clean heart in me, O God. Renew in me a steadfast spirit. Do not drive me away with your presence, nor deprive me of your Holy Spirit. Hagadon ta sa kagurangnan, kaliliganin puso, balaog kan Espiritu Santo, kitang nagmamawot na maparani sa Diyos, lugod andamon ang puso asin buhay, siya madatong asin lugod kita maninigo na mag-ako sa iya. Matindog na po sa mga Lenny and BBM. Salamat. Sa pagpahayag kan pagtubod, nagtutubod ako Sarong Diyos amang makakamhan, kagibo kan langit asin kan daga, kan gabos sa nahiling asin day nahiling, asin sarong kagurang na sa Yesu Kristo, bugtong naki kan Diyos, asin namon dagikan sa Ama, bago kan gabos sa panahon, Diyos nagikan sa Diyos, ilaw nagikan sa ilaw, totoong Diyos nagikan sa toong Diyos, ipinangaki daili na lang, saro sa pagka-Diyosan kanama, huli sa iya nagkaigwa kan gabos,
huli sa tong mga tao, asin huli sa tong kaligtasan. Naghilig siya halis sa kalangitan, asin nanilaman huli kan Espiritu Santo, ki Virhen Maria, asin nani tawo. Ipinako pa sa krus para sa tokan panahon ni Poncio Pilato. Nagtiyo sa kutsagadanan na sinulubong, asin kanikatulong aldaw na buhay liwat, susog sa mga kasuratan. Asin suminakat sa langit, nagutukaw sa tokan Ama, asin mamuraway na mabalik sa paghukom sa mga buhay asin magadan. An sa iyang kahadean daing katapusan, asin sa Espiritu Santo, kagurangnan asin kagtaonin buhay, nagikan sa Ama asin sa Aki. Siya kay baka Ama asin kan Aki, sabay na sinasamba asin pinapamuraway. Siya nagtaram sa paagin mga profetas, asin sa saro, banal, katoliko asin apostolikong simbahan. Nagpapahing pagtubod sa rangbunyag, sa pagpatawad din mga kasalan, asin naghahalat ako kan pagkabuhay liwatin magadan, asin kan buhay sa maabot na panahon. Amen. Sa pagandam niyato kan sa atong mga puso sa pagdatong ni Kristo, magdulot kita nin mga pamibi. An sa tong simbag, mahera kasamo kagurangnan. Mahera kasamo kagurangnan, para sa simbahan, na ang gabos na nagsusunod kay Kristo, magsimbag sa pangapodan nin pagsolsol kan kasalan, tanganing magandam sa pagsabad kan sa iyang kamurawayan, mamibi kita. Mahera ka sa mo kagurangnan. Para sa bilog na kinaban, na ang mga tao maging bukas sa pagsimbag sa pangaipo kan lambang saro, mamibi kita. Mahera ka sa mo kagurangnan. Para sa tong mga sadiri na nagaandam sa paggatong ni Kristo, ang presensya ni Kristo sa banal na Eucharistia, magindanin na pagiromdom sa to, kan paghiras ka na itong buhay para sa kapwa, mamibi kita. Mahera ka sa mo kagurangnan. Para sa tong parokya, magkasaro man lugod ang gabos sa pag-andam sa paggatong ni Kristo, tanganing mas magrarom ang pagtubod sa Diyos, mamibi kita. Mahera ka sa mo kagurangnan. Langit no nama, ikan sa mong gusog. Sa imo kami uya, asin nabubuhay. Buksan mo an sa mo mga puso. Tanganing kay makabot sa imong kadean. Huli ki Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Tindog tabi. Magpamibi ka mo mga tugang, tanghaning an sako, asin an sa indong atang.
maako manlugod kan Dios amang makakamahan. Akoon malugod kan kagurang na ng atang sa iyong mga kamot, para sa kamawan asin kamurawan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niyato asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan, lamimibi kami papagkanigwa sa imo, an mga pamibi asin atang kansamong kapakumbabaan, asin kun sain mayong maninigo, an ano manatabang kan gibong marhay, an tabayan mo man kami, kan tabang kan sa imong kapatawadan, huli ki Kristo na samong kagurangnan. Amen. An kagurangnan mapasaindo. Asin sa imong espiritu, Itaas ang mga puso. initaas mina sa kagurangnan. Magpasalamat kita sa kagurangnan na sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat, Tutuong maninigo asin dapat, matanos asin nakakaligtas, nadanay asin minsan sain. Magpasalamat kami sa imo kagurangnan, banal na Ama, Diyos na makakamhan ding kasagoran, huli ki Kristo na samong kagurangnan. Sa enot na pagdatong sa kapakumbabaan, kan ina kong laman, inutob niya ang katungdan, kandaan na patakaran, asin binuksan para sa mo, andalan kan kaligtasan, na daing kasagoran, taganing sa ikaduwa niyang pagdatong sa kamuruwayan, kan sa iyang kamahalan, ipailing na gayo ang naman niyang gibo, makamtan mi ang panuga nangunyan sa pagbantay, pinapangasan ming halaton. Kaya sa kaibahan kan mga angeles, kan mga tronos asin dominasyones, kaibakan gabos na langit no naupo, nag-aawit kami kanhimno kan sa imong kamurawayan, ding tapos nagsasabi. Kagurangnan, ikanagadan banal, burabod nin gabos na kabanalan. Kain mga atang namimibi kami. Pabanala kanambon kan sa imong espiritu. Nganing para sa mo maging hawak asin dugo. Kan sa mong kagurangnan na sa Yesu Kristo. Kan siya sa rugarin niyang buod. Pinasuliban sagod sa pasyon. Nagwak kan tinapay. Asin pagpasalamat binaakini. Itinao sa iyang madisipulos na ansabi, mag-ako, kamugabos, asin magkakan kayni. Taynian sa kuyang hawak, na idudulot para sa indo. Siring man pakapamanggi, sa pagkuanya man kan kalis asin giraray pagpasalamat sa imo. Itinao sa iyang madisipulos na ansabi, mag-ako, kamugabos, asin maginom kaydi. Tayni ang kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napapabuluson para sa indo, asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan. Ini pagibuho nindo sa pagrumdum sa sako.
Misteryo kan pagtubod. At magkaganan mo kagurangan, ipinapamarita niya mo. At pagkabuhay mo liwan, ipinapahaya. Sa kuna ikaw magdatong. Kaya kami nagrurumdum kan sa iyang pagkaganan asin pagkabuhay liwat. Nagudulot sa imo kagurangnan kan tinapay nin buhay, kalis nin kaligtasan. Nagpapasalamat ta pinapagkanigo mo na magatubang asin maglingkod sa imo. Asin nakikimahera kaming nag-aarang, na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo. Pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumduma kagurangnan an sa imong simbahan, nakalakop sa bilog na kinaban. Taganing malubos mo siya sa pagkamot, kay bakan sa mong Papa si Francisco, kan sa mga obispo si Joel, asin kan gabos na klero. Siriman, girumduma sa imong pagkaherak, an sa mong mga tugang, nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, an gabos na mga gadan. Ako asinda sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kay raki kami gabos na mimibi kami, nganing kaiba ni Santa Maria Birhen na ina kan Diyos, kan mga banal na apostoles, asin gabos na santos, na kaitupan na kapagayagaya sa imo, magkanigong maging kairas kan buhay na ding kasagkoran, magumaw asin magpamuraway sa imo siriman, huli sa akibong sa Jesucristo. Huli sa iya, asin kaiba niya, asin sa iya, sa imo Diyos amang makakamhan, sa pagkasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan asin kamurawayan, sa gabos na kapanahunan, kan mga panahon. Amen, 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 amen. Natukduan kan manakakaligtas sa tugon, pinatuod kan Diyos no na kaugalian, nangangahas kitang magsabi. Mangyari ang buot mo sa danganin siling sa langit. Ang sa mong kaganon sa araw-araw. Itaon mo sa moyangon niya. Asin patawanon mo kami sa samong mga kasalanan. Sirit na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya. Asin na rin kami pagdarama sa sumo. Kundi agawa kami sa maraon. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa mga lawnyamo an katuninongan, taganing kabing natabangan kan sa imong paggeherak, maging danay natalingkas sa kasalan, ligtas sa gabos na kapulisawan, mantang kami naghahalat, kan maugmang paglaom asin pagdatong,
kansamong paraligtas na sa Yesu Kristo. Ulita sa imoan kadeon, asinan kapangyarihan, siring man pagkamurawayan, sa mga kapanahonan. Hesu Kristong kaguranan, ikan nagsabi sa imong mga apostoles katuninungan, winawalat ko sa indo. An sa kong katuninungan, tinataw ko sa indo. Hari pagilingaan sa mong mga kasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan. Asin papagkanigua, na siya mapatuninong asin maggaburunyog, susog na sa imong kabutan. Ika nabubuhay asin nagahadi, sa kapanahunan kan mga panahon. Amen. An katuninongan kan kagurangnan, danay na mapa sa indo. Asin sa imong espiritu. Magpatinarauhan kita kan tanda kan katuninongan. Peace be with you. Peace be with you. Peace be with you. Erokan Diyos na nagpapara ng mga kasalan, ang kinaban, paerangin kami. Erokan Diyos na nagpapara ng mga kasalan, at tinaman, paerangin kami. Kordero ng Diyos na nagpapara ng mga kasalan, ang kinaban, nawit ang ining katuninongan. Uya an kodero kan Diyos, uya nagpapara kan mga kasalan kan kinaban. Paladan an mga inapod sa pamanggi kan kodero. Kagurangnan bako akong maninigo ni ka magdago sa kuyang harong. Alagad magtaram ka sana sa kong kalag mauumayan. Hawak ni Kristo, Amen. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil today ko mahimo ang maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko. Dinadara ko sa espiritual na paagi ang sakuyang sadiri, sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na katoliko, sa paagi kan makamutin padi na minaatan kan sa imong murawayo na aki, sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, mayra ko ni Jesus, tawan sa kalag ko anding katapusan mong tabang. Maabot kong espiritual na mapakinabang sa imo, tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, asan an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod, day ako makalingaw, banal kong paraligtas na ikanagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo, asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sagkod paman sa kaibahan mo. Amen. Kristo
Mamibi kita. Kagurangnan, lagngangayo-ngayo kami, nakikimaherag sa ibo. Kaming nabasog, kan kakanon na banal. Taganing sa paagi, kan pakisumaro sa mga misteryo gini. Tukduan mo kaming madunong na magsiyasat, kan mga bagay na kinabanon. Asin magdayupot sa mga bagay na langit nun. Huli ki Kristo na samong kagurangnan. Amen. Amen. Matukwa po sa nagkapirang paisi. Enot po ang satuyang second collection para sa vocation apostolate kan satuyang diocese. Pandua, ang 3 children inaataman kan mga madre kan Sisters of Charity of Jesus and Mary. Liwat, minapilar kan sa idong tabang para sa idang pangangaipo kaiban sa idang pamilya. Sabot na magsimbang sa pangapudo na di, magwana sa natabi ning card sa Christmas wish tree. An sa idong mga tabang o asistensya, pwedeng hatod sa kumbento kan mga madre sa Barangay 32, San Roque, Legazpi City, o iwalad sa opisina kan sa tuyang parokya. Pantulo, sa maabot na December 8, solemnidad kan Immaculada Concepcion. Ang sa tuyang mga misa, iyon ang mga masunod. 5:30 nin aga, 6:30 nin aga, 12:15 p.m., alas 4 nin hapon, alas 5:30 nin hapon, alas 7 nin banggi. Latest donors, salamat sa nagdonar sa satuyang simbahan, parokya, kan nakaaging simana, mga anonymous, 10,000, 8,000, 5,000, 2,000, duwang 1,500, Neo Communities, nagtao 5,500 pesos, Rosalinda Hinal, nagtao 5,000 pesos. Matindog na po. An kagurangnan mapasaindo. Asin sa imong espiritu. Idukan mga payo, maghagad nin bendisyon. Minatubod kamo ang akin ni Diyos na kisumaro sa tuya kaytong panahon. Linalaom nindo an sa iyang pagbalik giraray. An sa iyang pagdatong, magdara sa indo, kanilaw kan sa iyang kabanalan. Iligtas kamo, huli kan sa iyang bendisyon. Amen. Parigunon kamo kan Diyos sa pagtubod, pagmahon sa paglaom, asin day pagpauntukon sa paggamot, sa gabus aldaw kan sa indong pagkabuhay. Amen. Mogma kamo an sa tuyang paratubos na parigdi sa tuya, siring sa sarong tawo, sa sayang pagbalik sa kamurawayan, balsan niya kamo nin buhay na daing kasagoran. Amen. Bindisyonan kamo kan Diyos na makakamhan, ang Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Lakaw kamo sa katuninongan ni Kristo. Salamat sa Diyos. Good morning po sa Indogapos. Good morning. Ibareta sa kinaban, maliwanag sa kadignuman, irukyaw sa katawan, madatong na siyang unyan, patagonan kabukiran, talusonan mga dalan, linigan sa tuyang puso, hapunan kanguramnan, ibareta sa kinaban, aliwan